Ni Pastor Alexandre yaje agendanye n'umwigeme, umwana wiwe akiri muto, Irishura Alex ariya Irishura Alex Esther. Kundi urabona ko nawe nyene yajanije na papa, tubwira ati: "Hi hi, bimeze neza cyane." Tunamuramutsa Alex, mwiriwe. Mwiriwe cane. Umeze neza? Ego. Uno munsi waherekeje papa kuraba umupira. Ego, wiyumva gute muri izo samirizi Voix d'Espoir ijya uremesha? Novuga yuko ndyohewe kubabona. Ndaryohewe kuba hano hantu kandi ndashima Imana kuba hano hantu ndi kumwe na mwebwe. Aha. Reka tubashimire cyane abariko. Claude, ndakanira gushimire cyane nawe, nari nibagiye. Reka imbere ko dushimiranira, kadushimira ujya mwana kirya kibondo. Yesu arakunda abana batoya kandi arabahezagira iyo. Wakoze cyane Alex Esther. Merci. Nizera ko uzokwama utugendera. Ego. Mama uwo mutashe. Ndamutashe abo tuvukana bose, abakuza n'abakozi, imiryango yacu yose ndayitashe. Tasha na kibiso ujya mutipa ari muhinga by'ibyuma yitwa Ciza. Utashe n'aba bandi musengana muri Sunday school. Okay, dushimire. Tugushimire cyane. Tugushimire cyane. Wakoze. Ndabashimiye. Okay. Wakoze cyane Cyiza Inosa mu buhinga bw'ibyuma.